Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkambanĩ kwatia nĩwatinda nesa mwenda mũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ nĩ saa sya kũmanyĩthya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkĩte kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Neena naitũ kwĩsĩla 23915, no ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nye nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende eũnengelelye maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsyĩ ũmwe Kĩthimanĩ nũendaa kĩtina wa mwĩĩtu woo wa myaka 7 kũvukw'a mala atano na mwĩsilĩlw'a wa ũvukany'a alekw'a. MCA wa Mũtitũnĩ Ngelanĩ Johana Mũnyao kũkũlya atongoi makwatane kũete mwene nthĩ maendeeo. Seneta wa Tana River kũtwaa mũtalatala mbungenĩ ya Seneti kũneenanĩsya ũthũkũmi na mĩtuo ya Rigathi Gachagua. Ya kũkoma sukulunĩ wa sekondalĩ wa Tutu Thamboni Makueni nĩwavya, umo wa mwaki ndũnamanyĩka. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye maũvoo maitũ na maũvoo ma kũmakya. Ũthũkũmi wa maovisa ma volisi kĩsesenĩ kya Kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ OCS nĩwatũlwa mũtĩ nĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe maivikya makoani moo vau. Livoti yasya kana kamwĩlĩtu kamwe kena ũkũũ wa myaka 7 kuma Kĩthimanĩ, kala ĩkoani yako ya kũvukw'a na kũnyamaw'a kĩ-mwĩĩ ĩvikĩtwe volisi na mwĩsilĩlw'a kũkwatwa na ĩtina kũlekw'a kwa nzĩa ĩte kũeleeka vala asyai make meũteta kwangangw'a nĩ OCS ũũ. OCS nake aineena kwa nzĩa ya simũ, easya kana mwĩsilĩlw'a ũũ ta ũte mũlekye, ĩndĩ anengetwe cash bail vala OCS ũũ ũkũweta ta weteele ũtao wa prosecutor ĩũlũ wa ĩkoani yĩĩ. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtũvingũĩa. Nthĩnĩ wa livoti ĩno twĩkomana na mũmanyĩw'a wa myaka 7, na ũla tũũmwĩta Maria, na ti yo ĩsyĩtwa yake, na ũla ũkũtũelesya ta wĩthĩĩtwe ainyamaaw'a kĩ-mwĩĩ maita atano yuyu, na kũlasimĩthw'a ndakawete kwa kũtĩsw'a nĩ mwanake ũmwe ũla ũkũwetwa ta wa mũsyĩ. Nilikuwa nacheza hapo, kakuja akaniita kamvulana kengine, kakakuja akanifuatia itina, kakaambiwa karudi. Nikaenda nikapanga viti. Mimi nikitaka kuenda kucheza, naye akaniita akanifanya tabia mbaya. Nikamwambia mimi sitaki. Mimi akanifanyia hapo tabia mbaya kwa kiti, akitoka hapo akanibeba, akanipeleka kwa kitanda yao. Aliniambia nikisema atanipiga nikufe mara tano. Kwĩanana na nyinyia wa Maria, yĩla mamanyie livoti ĩno nĩmaendie kwa ndakĩtalĩ. Ndakĩtalĩ avikĩĩa na kũĩkĩĩthya mwana nĩwatataa kũvukw'a, na vala maovisaa ma volisi mamwĩkĩie mbĩnĩ mwĩsilĩlw'a, na ĩtina wa mĩthenya mĩvũthũ alekw'a kwa nzĩa ite kũeleka kana kũelew'a, ũndũ ũla mũsyai ũyũ ũkũweta ta ũtiĩtwe kĩvindunĩ nthĩnĩ wa kesi ĩno. Alienda akapimwa na daktari, na daktari hakutupea ripoti. Makaratasi yetu alipea ofisa wa polisi, na ofisa akaenda na makaratasi. Kutoka hapo tulienda nyumbani kwetu. Ilikuwa siku ya Jumatano. Kijana ndio alishikwa na polisi. Aliposhikwa, tulidhani atapelekwa kotini Monday, tukatoka, tukaenda mpaka kotini Kithimani. Tulipofika Kithimani kotini, hakuletwa kotini. Tulikaa mpaka jioni. Jioni kijana aliachiliwa. Na hatukujua aliachiliwa na njia gani. Mimi sikuona haki ya mtoto wangu, na sikuona hiyo kesi inaendelea mzuri. Kesho yake niliamka tena mpaka kwa ofisi ya watoto. Tukaandikisha statement, na nikaona hawafuatilii mtoto wangu. Kutoka hapo nilienda mpaka Matuu kwa police station. Hapo nilipata DCI wa Matuu, akapiga simu mpaka Kithimani kwa OCS. Akaulizwa maswali kuhusu kijana, akasema si yeye alimwachilia, ni prosecutor. Alisema aliona kesi ya huyu msichana na kijana ni age mates. Akaulizwa, "Age mates inasema nini?" Akasema, "Msichana wangu ako na 15 years na kijana ako 16 years." DCI alimwambia mtoto hata mwenyewe akimwangalia hana hiyo miaka. Mwene nthĩ ũngĩ o kuma kĩsionĩ kĩĩ eweta ona ĩtina wa esilĩlw'a ala mang'eie malĩ yake na kũvikwa kĩsesenĩ kĩĩ na kwĩtĩkĩla mavĩtyo moo, nĩmavikĩie ũlekw'a na methĩĩtwe maitembea na ũthasyo na kũmũvũthĩĩsya mwene nthĩ ũyũ ũla ũkũteta kũema ũkwata haki. Vethĩĩtwe kĩla mũndũ akwatwa, ĩndĩ ĩkoani, thĩna wa mũthemba wa ĩkoani, akaia kaumwa na cash bail. Naumwa na cash bail, ĩkoani ĩkinyangiwa nthĩ na yĩyaa. Nyie ta ũmwe wa ala maĩtye syĩndũ syoo, na ĩkoani yakwa ĩkakinyangwa na yĩkaa. Syĩndũ syakwa ikaa nĩsĩ ala moosie. Thĩna ũkũsĩ statement syĩ mbandĩke na ala makwatĩiwe syĩndũ me vo na me thayũ, na me na ũkũsĩ ũneenaa kanyw'a. No kĩsionĩ kĩĩ tũũkomana na mwene nthĩ ũngĩ, na ũla ũkũweta ta wakwatiwe na mavĩtyo ma kũthooa malĩ ya ũng'ei, na alasimĩthw'a kumya mbesa o kĩsesenĩ kĩĩ nĩ kana alekw'e ũndũ ũla waleanie naw'o, na ĩtina esa kũthakw'a kotinĩ, vala walekilw'e na mbodi kesi yake yaa ũkũsĩ. Nyie ndina imani na silikalĩ ya Kĩthimani, sana sana Kenya Police, nũndũ kĩndũ kya mbee, nyie nĩnakwatiwe, natwawa nthĩnĩ, ndyakwatwa na kĩndũ. Ve syĩndũ siendee, ũkesa ĩthĩa mũndũ ũsu enda aumye mbesa, nũndũ nyie nambĩĩwa numye mbesa nĩ kenda nĩlekw'e, na nasya ndiumya, nĩatĩĩa ũw'o. Na ĩla naisye nĩatĩĩa ũw'o, statement yakwa nĩyavĩndũiwe. Yavĩndũwa kwatw'ĩka nyie nĩnaendie kũya, na kĩla kyatumĩte nĩtwawa vu ti ngewa ya kũya. Atongoi maitũ mayenda ũlikĩlĩĩla. OCS ũla ũkũtũlwa mũtĩ nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ aineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa ya simũ, eweta mwĩsilĩlw'a ũyũ ta ũte mũlekye, ĩndĩ ananengiwe cash bail eteele ũtao kuma kwĩ prosecutor ũla wĩna ĩkoani yĩĩ ũndũ yĩũtwaĩĩw'a. Si ati ameachiliwa. ODPP alisema wacha asome file. So, nangoja vile atani advise. Alitoka na cash bail, eh? Ndio ODPP asome file. Ngoja ripoti kutoka kwa prosecutor. Sasa hapo ndio tutajua way forward. Ĩkũlyo ĩnene yĩla yĩũsaanĩsya mwene nthĩ, yo utumishi kwa wote ko yavĩndũkie, nĩkwĩtha vala ũkwona ta ve haki ndeũmĩkwata. Ĩsu ti yongo ĩkũtũmĩka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩkwatya kana haki nĩ kũkwatĩkana. Twĩsonga na mbee, memba wa mbunge ya kaunti ya Masaku kuma wadinĩ ya Mũtitũnĩ Ngelanĩ, Joanna Mũnyao nĩwakũlya atongoi kauntinĩ ya Masaku mathũkũme kwa vakuvĩ mena ngwatanĩo nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ yĩĩ manengetwe nĩ ene nthĩ kwĩkala ivĩlanĩ nĩyeethĩwa yĩna ũunĩko kwa akũni ma kula. Ĩngĩ nĩwendaa mũika maendee kũsũvĩa mĩlati ya maendeeo na kũlika ikundinĩ kĩeleelonĩ kya kũmatetheesya kwĩyaka kĩũkwati, vala waneena ĩvindanĩ yĩla wakomana na ikundi syĩ kĩvathũkany'o sya ene nthĩ kuma Ngelanĩ kauntinĩ ya Masaku. Dan. MCA wa Mũtitũnĩ Ngelanĩ Ward Joanna Mũnyao ndaneena ĩvinda yĩla wakomana na ikundi syĩ kĩvathũkany'o sya ene nthĩ kuma Ngelanĩ, nĩwakũlya atongoi maendee na ũkwatĩanĩa vamwe na kũtũmĩa ĩvinda yĩla ĩtialĩte nthĩnĩ wa ũtongoi woo kũete maendeeo na kũthũkũma ene nthĩ. Ndawete kana ĩvindanĩ ya ũsakũani, kĩla mũtongoi akasilĩlwa kwĩanana na wĩa ũla athũkũmie, na nĩvatonyeka ene nthĩ makaema ũtũnga atongoi amwe etha maithũkũma ũndũ vaĩlĩte. Myaka tyo ĩlĩ, ve myaka ĩngĩ ĩtatũ yĩ kĩthekanĩ nĩ kana tĩĩse ũkũna kura, na keka nĩ wendi witũ wĩthĩa nĩtĩthũkũmie, ĩndĩ ĩvinda ya kura yavika, nĩnĩsĩ andũ ĩmasiasya syĩndũ mbingĩ, na nyie naasya, thũkũma, thũkũma ũsyaĩtye ene nthĩ, na thũkũma wĩminĩe, nĩ kana wĩthĩe kĩla ũtaneka nĩ kĩla kĩtanaĩkĩkĩka. Na mwene nthĩ nũkasisya one ngoo yaku, one nĩwendaa ũtw'ĩka o ũndũ kwaku mũsyĩ wĩthaa ũyenda kwĩanĩsya syana syaku kĩla kĩndũ. Lakini ve kũkwatĩanĩa, ve ene o kũneenany'a. Ngai nĩwonaa mũsyĩ ũsu, akona aete mumo, na ũkethĩa syĩndũ ila itanaĩ itonyeka no syambĩĩe ũtonyeka. O ĩngĩ nĩwaendeea na ũthuthya amũika na amwaitũ maendee na ũlika ikundinĩ nĩ kenda kũtonya ũtetheka na inandũ ila maendee na ũvĩtũkĩthya nthĩnĩ wa mbunge, kĩvo kĩnandũ kya Wĩkwatyo Fund, kĩla kĩvanĩĩwe ũtetheesya ikundi sya amwaitũ kwĩyaka kĩũkwati Katĩ wa mawalany'o angĩ ala maminĩte ũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ ma kũkĩlya ũkwati wa aamũika na aamwaitũ. Ũkwati, wĩkwatyo fund kana empowerment kana kũnenga andũ o ũtonyi wa mũthemba. Isu nĩ syĩndũ imwe ila tĩvĩtũkĩthĩtye vaa mbunge, nĩ kana wĩthĩe ayasya nĩwathi aũa maeema, nĩtĩmũnengie mbesa sya maeema asu, aende aũe, anenga kĩkundi, kĩkundi kĩu kĩikomboethya, no kĩĩkwatĩa kĩndũ. Nũndũ wĩ ikundinĩ vandũ, wĩ mwethyanĩ vandũ, tĩikatindĩaa kwĩtya maeema kuma Masakũ kana kũndũ kũngĩ kũna. O nakwa nĩsĩ kĩkundi kĩna na kĩna na kĩna mena maeema, nĩũkũna simũ, o nakwa ngasya ve kyathĩ kĩ vana, etei ĩeema mwambe vu, nĩ ngili siana ũna. Tyo mwathũkũmwa? Lakini mathũkũmanga maiaana. Lakini mũkwatĩanĩe, na vau nĩvo tĩvathũkanĩaa na o mbaĩ o vaya saa ingĩ o na tĩmĩtaa masyĩtwa mathũku, nũndũ maivũthasya kĩndũ kĩnini kĩla me nakyo. Ketha nĩ kamota, nĩwonaa kamota kaa ngakasũvĩa nesa. Nĩkatonya uma kamota kangĩ, kana kakauma maruti, kana kakauma, na meanaa kuma vandũ vaasa mũno. Lakini ithyĩ, na mwaitũ na anau, inyw'ĩ mwĩw'ĩa tei nũndũ yu mũiko ũũ ũngĩ wĩ ĩtheo witũ, naw'o kĩla mwene, naw'o ndwene. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Mũtaki Ngelanĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, maũvoo makonetye kĩsomo, sukulu wa sekondalĩ wa Tututha kũya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni ũmũnthĩ nĩwamũkie kĩsanga kya mwaki vala nyũmba ya kũkoma ya amanyĩw'a ĩvuthiwe nĩ mwaki kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ na kũtia wasyo mũnene kwa sukulu ũũ vamwe na amanyĩw'a ala syĩndũ syoo sivuthiwe nĩ mwaki ũsu. Umo wa mwaki ũndũ namba ũkwatĩkana kavindanĩ kau mũnene wa kĩsomo sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni Benjamin Mouko ayasya kana ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ nĩwambĩĩsya na ĩvinda ĩkuvĩ nĩmeũkwata umo wa mwaki ũũ. Caleb. Amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa Tututha nĩmalasimĩka kwĩnũka ĩtina wa nyũmba ĩmwe ya ũkoma kana dorm kũvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Umo wa mwaki ũndũ namba ũmanyĩka, asyai na syana makĩlika kĩndũnĩ kĩito kya kũtala ngalama. Mũnene wa kĩsomo sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni akĩweta kana ũkunĩkĩli nĩwanzĩsya kũmanya ala matonya ũkonw'a na mwaki ũũ na kũĩkĩĩthya kana kando na kũĩvĩa ngalama, nĩmakomanw'a na mĩao. Tumetake over hiyo shida. Tutakuwa na wale wachunguzi watakuja kuchunguza, waone hasa chanzo cha huu moto kimekuwa ni nini na ni nani aliyesababisha na kwa sababu gani, na baada ya hapo ndio tutajua sasa ni hatua gani inachukuliwa. Mali ambayo imechomeka hapa ni mali yenu. Imechukua muda mrefu sana kujenga hiyo dormitory. Si ndio? Lakini mtu mmoja, hatujui kama ni mtu ama ni electric fault, anachukua tu sekondi 1 kuharibu hiyo mali yote ambayo mmefanya. Hiyo ni bahati mbaya na hiyo ni kitu ambacho hatutaruhusu. Wakati uchunguzi utafanywa na tujue ni nani atalipia hiyo gharama. CSO wa Mbooni akĩenda amanyĩw'a kwĩvetangana na syĩko sya wanangi wa malĩ ya masukulu. Naomba kwamba kama vile director amesema, tuwe wavumilivu, tuvumilie, jambo hili litashughulikiwa. Kwa hivyo hakutakuwa na shida, tutaingia, tupange mikakati yote ambayo itasaidia, na watoto wakiwa nyumbani, tafadhali tuwaelezee watoto kwamba maisha ni yao, si ya wazazi. Shule ni yao, ni shule ambao watoto wao watasomea. Kwa hivyo wasiharibu mali. MCA wa Tũlĩmanĩ na vala sukulu ũũ wĩ nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa ta silikalĩ kũĩkĩĩthya kana domu ĩsu nĩyatũngĩĩwa na amanyĩw'a masyokea masomo ta tene. Kwamba Tututha Secondary School ndio iko na population in Tulimani highest. This is one of the best schools in Tulimani. Not only Tulimani, Mbooni. Not only in Mbooni, Makueni. Kwa hivyo sasa shule ikiwa nzuri namna hii, tutaruhusu shetani aingie? Nĩ asyai. Kwoou kĩla kĩvo ĩtũmũtetheesya, twĩvo, no ti ũneena na anene ala angĩ. Yo kĩla kĩvo, ĩ ndomu isu nĩnĩũseũvw'a, itanda nĩsyũwetwe, mito nĩsyũwetwe, syana nĩsyũsoma. Isu nĩyo ndonya ũmũhakikishia. Ũũ wĩũka ungu wa masaa 24 ĩtina wa sukulu ũngĩ Mbooni, Kĩtoo Secondary, kũandĩkĩthya mbanga ya mwaki ĩla ĩnavuthie nyũmba ĩmwe ya ũkoma. Amanyĩw'a thanthatũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ makĩkĩwa mbĩnĩ kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa mwaki ũsu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩsonga na mbee, maũvoo makonetye myaki na kĩsomo kavindanĩ kaa syĩko sya kũvĩvya masukulu syĩthĩĩtwe syĩkinyĩte mũno vaa Kenya. Ve na vata wa atongoi ma amanyĩw'a kana prefects kũvundĩw'a nzĩa sya ũtongoi mwaĩlu masukulunĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na Mr Francis Kaula, mwalimũ mũnene sukulunĩ wa secondary wa Gakanga, Tharaka Mwingi North, na ũla waneena mũsyĩnĩ wa Mwingi kavindanĩ kala prefects sukulunĩ ũũ syĩendee na kũvundĩw'a nzĩa mbaĩlu sya ũtongoi. Lina Msangi. Make sure even in your speech, the way you carry yourself, the way you talk, everything. Onena ĩtina wa ĩseso ya kũsomethya prefect ĩla yatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingi, mwalimũ ũũ mũnene sukulunĩ wa sekondari wa Gakanga ĩla ĩ wodinĩ ya Tharaka Nithi Mwingi ya ĩũlũ nĩwaweta ta ve na vata wa ũsomethya atongoi aa ma amanyĩw'a no kenda kũmavundĩsya nzĩa mbeange sya ũtongoi. Session, ndiposa waweze kuwa equipped na the skills, proper skills of leading other students, kwa sababu tumegundua ya kwamba viongozi wa wanafunzi ambao wako na ujuzi wa kuongoza wengine watazuilia hata visa ambavyo tumeona na tumeshuhudia katika mashule mbalimbali nchini, ya mashule kuchomwa, wanafunzi kufanya mgomo, na hivyo ndio sababu tukasema wacha tulete hao wanafunzi waweze kutrainiwa, ndiposa waweze kuwa na hizo skills za kuongoza wanafunzi wengine na kujijua na kuelewa maadili ya uongozi. Nũkũweta kwĩthĩwa amanyĩw'a aa mate na maũvundĩsyo ma ũtongoi ta kĩmwe katĩ wa ila ikũathothea nduuthĩ masukulunĩ. Naweza kusema ya kwamba ukosefu wa hiyo training unachangia pakubwa, kwa sababu ninaamini ya kwamba hakuna mgomo wowote ambao unaweza kuendelea katika shule yoyote iwapo viongozi wa wanafunzi hawajui ama hawahusiki. Kwa hivyo, wakati mwingine ni kwamba badala ya kupitishia malalamiko yao kwa ile njia ambayo inafaa, wananyamaza, alafu wanaunga mkono wanafunzi wenzao kwa sababu wamekosa hiyo training. O ta ũu ũthuthya alimũ angĩ mavikĩe ũkwata mbau maũvundĩsyo aa kwĩ amanyĩw'a no kenda kwaĩlangya ũtongoi wa sukulu. Ningependa kuwashauri walimu wakuu wenzangu, ikiwezekana, kama bajeti yao inakubali, hata sio lazima watoe wanafunzi waende mbali, lakini wanaweza wasiliana na hawa maexpert wa kutrain, hata wanaitwa shuleni, alafu wanafunzi wanakuwa na masaa mawili matatu hivi ya training, kwa sababu hii training ni muhimu. Ũmwe katĩ wa ala meũsomethasya syana ii nĩwaweta kĩmwe katĩ wa kĩla kĩkũathothea syĩko ii sya ũvungũlu wa mũuo masukulunĩ nĩ kumana na amwe ma asyai, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a kwĩthĩa na mesilya maingĩ ala mothothetwe nĩ ngarama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Maana watoto wako stressed, the parents wako stressed, society iko stressed, na hizi stress zimeingia kwa mashule, na ndio unaona kuna unrest nyingi kwa mashule. Principals na school boards, njia moja ya kupunguza unrest kwa mashule ni kutrain na kumentor na kucoach hawa watoto, especially their leadership. Aa nĩ amwe ma amanyĩw'a ala meĩvikĩte ĩsesonĩ yĩĩ. And the image which we are going to deliver there at school rests upon us that we are going to rule in this mind which you have acquired here, and it will help to assist the student to raise their grievances in a conductive way, in a friendly way, than the strikes and which may cause the burning of the school. As vile tumekuja training, tumejua mambo mengi kwamba tunafaa kuwa tofauti na wale wengine. As tukiona mambo mengine hayaendelei vizuri, tunafaa kuwa loyal to the teachers, tunawaambia what is happening. Tusikuwe watu wa kunyamaza, tunafunikia mambo na baadaye itakuja kuchipuka na itaharibu mambo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Lina Mũsangi metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũyũka ĩngĩ na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũisonga na mbee kavindanĩ kaa, kũendee ũkũsĩ wa mbanga sya mwaki masukulunĩ kĩvathũkany'o, wĩtano nĩ waumw'a kwĩ asyai na aũngamĩi ma masukulu kwosa ĩvinda na kwĩthukĩĩsya mavata ma amanyĩw'a vate kũvindĩĩsya maũnyungunyĩsyo moo. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa eĩtu wa SA Kĩnyui kũũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, ũla waweta kana maũndũ ala maendee masukulunĩ nĩvatonyeka makothothewa ĩtina wa amanyĩw'a kũnewa maũtao, kana makaoleka ĩtina wa amanyĩw'a kũnewa maũtao ala maĩlĩte na manewa maũtao ala mataĩlĩte, maũndũ asu mayongelekaa ĩngĩ, kana asyai nĩmaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmasukumĩĩa amanyĩw'a maũndũnĩ amwe yĩla maendee na masomo. Boniface nũkũtũelesya. Kwĩanana na mwalimũ Mũlonzya, nĩ kana nĩvatonyeka amanyĩw'a ala maumaa masukulunĩ na kũthi mĩsyĩ na kũsyoka ĩngĩ masaanĩ ma kĩoko makethĩwa mothotheo maũndũ ma kwanangĩa masukulu kũu isionĩ sya nza kana mĩsyĩnĩ yoo. Na ve waĩlu ĩla amanyĩw'a maumĩlya mathĩna moo masukulunĩ makethukĩĩw'a na wĩananu mwingĩ vate kweekĩa ũkalĩkonĩ ũmwe kana kũmavindĩsya mathĩna moo. Syĩndũ ila mbingĩ sikũete unrest in school, especially syana ila ikumaala either to collect fees or when they are sick. Mostly nĩmo makuma na that information o mayoka sukulu na ma incite syana ingĩ. Na kĩla tũaĩlĩte ũtavya syana sitũ nĩ kana maĩlĩte ũsũvĩa property ĩla ĩ school, na in case of anything, grievances, syaĩlĩte kwĩthĩa syĩ aired in the right way. Ta kũu kwitũ twĩ suggestion boxes ila tũsomaa kĩla syana syawetaa. We also have barazas where ĩla syana si air their views in case of anything, and we don't ignore even syĩndũ ila nini, nũndũ isu nosyo situmaa syana syambĩĩa ũkwatya mwaki, because they feel that their issues are not being addressed. So as administrators, o nĩtwaĩle kwĩthĩa twĩthukĩĩsye syana, twĩthukĩĩsye syana syenda ata, na kĩla tũtonya solve, twĩ solve, na kĩla kyu need explanations, we also give explanation. Ĩngĩ ayenda asyai namo methĩawe na ĩvinda yĩanĩu na amanyĩw'a moo, na kũeka ũmavinyanĩsya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na kwosa ĩvinda kũmaelewa vate kũmaetee thĩna ũngĩ mbeange ĩũlũ wa masomo moo. Kwa syana ila syumaa nza, most of the things, saa ingĩ nĩ influence from outside, from the community, drugs. Sometimes Syĩndũ imwe ikwĩkwa, it's not normal. Maybe the kids are under drugs influence, others are from pressure from home. Wĩthĩa, ethĩa nĩ mũsyai is putting a lot of pressure, especially on performance. Na kana kaa ke give up, and because the child does not want to be in school, ayĩka ũndũ ũla ũkwenda kwĩka nĩ kenda wĩthĩe nĩwauma outside the school. So also as parents, don't push so much. Don't put a lot of pressure to the kids, especially when they are not performing, because weekĩa pressure mũno, kana ku kooka kũ divert that pressure to other things. So accept the child. E mũĩ, ate very good, just accept them and show hope in them, because still, ti kwĩthĩa nĩ lasima mũndũ akwate grade nzeo kana ethĩe successful in life. Ĩngĩ aendekethya amanyĩw'a mamanye vata wa kũsũvĩa malĩ ya masukulu, kwĩthĩawa ĩla yanangĩka wĩthĩawa wasyo mũnene kwĩ asyai, na kũendeea na ũmaetee ngalama o yĩla mena ũkwati mũnini na maendee na ũmantha ilovia sya maelo ma sukulu. Twaĩlĩte kũ assume kana they are very comfortable, nũndũ syĩndũ imwe ila situmaa kũvea no simple things sitonya kũcorrectiwa na syana ũkethĩa syĩ at ease. Kĩla kĩngĩ nĩ kũmaelesya maana ma kũsũvĩa property ya sukulu. Nĩkwĩthĩa these are school buildings, imwe si put it up with a lot of effort, with a lot of funds, na ma destroy, nomo methĩaa makasuffer, na nomo masyokaa mesyoka maĩ makĩĩva. Martha Njeru nĩ mũũngamĩi wa maũndũ ma kũkoma sukulunĩ wa eĩtu wa Sengani, na akendekethya amanyĩw'a manewe maũtũĩka kĩvathũkany'o, na mũno mũno yĩla kweethĩwa na mbanga, no kana matonye ũthĩnĩkĩa maũndũ aya kwa mĩtũkĩ na kũsiĩĩa wanangĩko kana kũũmĩa kwa amanyĩw'a. And during the installation of the new fire extinguishers and the refilling, we were able to do the training to all our students, teachers, and even support staff members. Everyone within the school now can just operate these gadgets in case of anything. We also have those fire blankets. Everything that is required is just there to ensure we are all alert. When you look at our doors and our doors for the classrooms and even dormitories, all of them can comfortably, in a very flexible manner, open from outside. And our classrooms, our dorms, their windows don't have grills. We have tried to mentor our girls. The first thing is to make them know that they should be each sister's keeper. We try to mentor them daily. We have so many forums, especially over the weekends and once or twice within the week. We tell them that a mistake done by somebody else or another student can affect them. So whenever they find a signal, whenever they find a signal that may risk their life, they should report immediately. And they have been able to do that. And especially through guidance and counseling, the team has also tried to encourage these girls to open up and share anything of concern that can bring an issue in the school. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu, tũthi kũya ngalĩko sya kĩsũanĩ na maũvoo angĩ. Sekita ya ũtalii kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩvanĩte kũtwaĩsya ĩkomano ya kĩũtalii ĩla ĩvanĩtwe kwĩthĩwa na mawonany'o kĩvathũkany'o ala makatwaĩwa kwambĩĩa matukũ 26 nginya 29 mweinĩ ũũ wa kenda. Ovisaa mũnene wa ũtalii, syĩthĩo na ũtandĩthya kaũntĩnĩ ĩsu, Pauline Oginga, nĩwaweta kana mawonany'o aa nĩmekwĩthĩwa maikũna ngyeki ũtalii na ũkwati wa kaũntĩ ĩsu vala ene ianda kĩvathũkany'o makethĩwa mavikĩte. Angela. Aineenea kĩsionĩ kya Mama Ngina, Pauline Oginga, na ũla nĩ ovisaa mũnene maũndũnĩ ma ũtalii, syĩthĩo na ũtandĩthya e mwamba na ene ianda sekitanĩ ya ũtalii na minista mũvĩanĩ ũũ vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, Mohamed Osman, nĩwaelesye kana nĩmakwĩthĩwa na syathi kĩvathũkany'o na ila ikũvikĩĩa kũtwaĩĩsw'a kũĩkĩĩthya kana nĩmatanĩa mũthenya wa ũtalii vala ivangĩtwe kũtwaĩĩsw'a kwambĩĩsya matukũ 26 nginya matukũ 29 vala makambĩĩsya na kũmathaũa atalii kĩwanzanĩ kya ndeke na ala makethĩwa mavikĩte vaa Mombasa kwĩtanĩthya. Ĩseso ya kũtembea kuma Pembe za Ndovu nginya Treasury Square, o vamwe na mawonany'o ma syĩndũ ila siũkonĩa kĩ-ũtalii, masindano ma tuk-tuk, o vamwe na mawonany'o ma lĩu katĩ wa maũndũ angĩ. Siku ya pili tuko na carnival, itatoka pale Mapembeni mpaka Treasury Square, na katika hilo carnival Tuta showcase vitu mbalimbali ambazo zinafanyika katika sekta ya utalii. So wale ambao huwa hawajaona, tunaomba wafike hiyo siku wajionee. Tukisema kwa mapema, watakosa kuwa na hamu ya kuja kuona, lakini tunataka kufanya sherehe nzuri ya kuonyesha watu zile vitu ambavyo vinafanyika katika sekta ya utalii. Hii procession ambayo itafanyika on Friday itaanza pale Mama Ngina, a peace procession. Moja kwa moja tutaelekea Treasury Square, hapo ndo gavana wetu atatoa nini, hotuba yake. Na hii sherehe kumbuka pia yafanyika Kisumu. Na Jumamosi vile tumewaambia, wale SMEs wadogo wale, ile kusherekea World Tourism Day, tutakuwa na wao hapa Mama Ngina, waweze pia kuuza bidhaa zao. Kilele chake itakuwa ni Jumapili vile tumeelezea. Kutakuwa na tuk-tuk rally, one of its own, haijaifanyika dunia nzima. Itakuwa inafanyika hapa Mombasa. Oli nũkũweta kana mawonany'o aa methĩwa mavanĩte kũvuũkya sekta ya ũtalii na kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ vamwe na kũkĩlya ũkwati wa kaunti ya Mombasa. Tunajua vizuri sana Mombasa County is a tourist destination, lakini tumepata changamoto hapa na pale. Mojawapo, COVID ilikuja, ikatupiga sana kama county government ya Mombasa, na wakati huo pia kuna watu takriban 10,000 walipoteza ajira. So tunajaribu kufufua hii sekta ya utalii ili watu wapate ajira, county pia ipate faida zake kifedha, na pia tuzingatie uchumi, watu wapate pesa, haswa wale wanafanya biashara ndogo ndogo na biashara za mahoteli. Kutakuwa na shughuli ambazo tutakuwa tunafanya ambazo zitakuwa zinauzwa kama products ambazo zitakuwa zinavutia watalii. Tuk-tuk rally ikiweza kumbuka kwamba kwa miaka mingi sana tangia ujio wa tuk-tuk hizi, ni kwamba kumekuwa na lalama nyingi na tetesi kwamba tuk-tuk zinapiga kelele, zinaleta masuala ya utovu wa usalama, zimekuwa mingi, zinatatiza usafiri. Na kwa hivyo council tulipoketi, tuliweza kufikiria ni vipi tunaweza kufanya kazi na kuweza kuboresha mandhari ambayo tuko nayo. Kwa sababu ikumbukwe, tuk-tuk imeweza kuajiri watu wengi, ni sekta ambayo inasaidia pakubwa katika uchumi wa eneo hili. Minista wa ũtalii, syĩthĩo na ũtandĩthya vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Osman, nĩwaweta kana nĩmekĩte malony'o me mwanya ma kũkĩlya ũtalii nĩ kana kũete atalii kwa wingĩ, vala wathingĩlĩĩla ngwatanĩo kwĩ ene ianda nĩ kana kũanĩsya mũvango ũũ. Tunataka kuleta uhamasishano, watu wakuwe pamoja. Vipi tourism ina affect culture, vipi tourism ina affect siasa zetu, ndio sababu kubwa ambayo inasherekewa dunia mzima. Na kama Mombasa County, kama department ya tourism, tumeonea kwamba hii mambo ya tourism, kuregesha Mombasa katika enzi zake za zamani, tumeform what the first in Kenya, Mombasa Tourism Council, ikiongozwa na chairman wetu na members hapa, ya kuhakikisha hii dau la tourism ni washikadau wenyewe wanalisukuma. Kama county, sisi ni kuhakikisha kwamba there is a conducive environment ya kwamba turegeshe Mombasa ile hadhi yake ambayo ilikuwa zamani. Na sherehe ya hii mwaka ambayo tutaianzia kuanzia Alhamisi, tutaianzia na Jomo Kenyatta Airport. Wakumbuka kwamba asilimia 8% ya tourists ambao wanakuja ndo wana land hapa Jomo Kenyatta, 65% wana land Jomo Kenyatta. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ĩvyũvĩ ya kĩũteti wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua yĩendee yu. Seneta wa kaunti ya Tana River, Danson Mwangatana, nĩwathakya mũtalatala mbungenĩ ya Seneti wa kũneenanĩsya mĩtuo na ũthũkũmi wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Amwe ma makosa ala Gachagua ũkũwetekana namo nĩ ta ũandĩkani mĩveanĩ ya silikalĩ, kũaanĩa Akenya mĩsinginĩ ya mbaĩ, vamwe na maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. I'll just do a very brief statement. Seneta wa kaunti ya Tana River, Danson Mungatana, nĩwathakya mũtalatala mbungenĩ ĩsu ya Senate mbee wa spika wayo Amason Kingi wa kũneenanĩsya mĩtuo na ũthũkũmi wa mũnini wa President Rigathi Gachagua aimũkonany'a na maũndũ kauta. Nimepeleka hoja kwa ofisi ya spika wa bunge la Senate, na hoja hii ni kuhusu namna ya ambaye anashikilia ofisi ya makamu wa rais katika Kenya saa hii anavyoendeleza shughuli zake. Ninataka tuyazungumze kama wabunge wa Senate kwamba, je, hivi tunavyoendelea ni sawa? Makamu wa rais wa Kenya wanafaa wafanye hivi, kwamba ukitoka sehemu ya pwani, basi wewe ni kupigania pwani peke yake? Tunataka tuongee, je, Hivi kunavyoendelea sasa ni sawa? Hii oath of office ambayo alichukua, je, makamu wa rais ambaye ameshikilia saa hii hiyo nafasi, je, anafanya kulingana na matarajio ya katiba ya Kenya? Hii ndiyo maswali ambayo tunataka tukayaongee mbele ya wabunge wa Senate na Kenya mzima isikize. Na hii sio hoja ya kufukuza makamu wa rais kwa ofisi. Nthĩnĩ wa ũneeni wake na andĩki ma maũvoo, Mũngata nĩwaumbũla maũndũ kauta ala ũkwona Gachagua ekĩte na ũkũweta ta ũte na kĩthito kĩla waiĩ kya ovisi. The Constitution of Kenya demands that the holder of the office of the Deputy President will be a national figure. The Constitution of Kenya defines in Article 260 that the President, the Deputy President, and several other officers are state officers. State officers are bound by the oath of office they take and the values that are stipulated in the Constitution, Article number 10. Mĩtuo ĩmwe ĩla ũkũmũkonany'a nayo nĩ vamwe na maũneeni make ma wanda, ũandĩkani mĩvĩanĩ ya silikalĩ, kũaany'a Akenya mĩsingi ya kĩ-mbaĩ, ũaani wa malĩ ya mwene nthĩ kĩ-isio, katĩ wa maũndũ angĩ. The Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala kwĩna nzeke sya kana vena ĩvango ya kwenda ũmũvetanga mũnini wa president kĩvĩlanĩ kĩĩ, ĩtina wa kwĩtha vena ũthũkũmi wĩna mathĩna katĩ wake na mbosi wake, ũla nĩ President William Ruto. Hii Kenya iko na shida, na hatuwezi kukubali mtu mmoja kukataa kufanya kazi yake na kuingiza mambo mengi badala ya kufanya ile kazi ambayo katiba ya Kenya ilimpatia. Mũnini wa president ethĩĩtwe aiweta kana ta ũendee na ũvinyĩĩwa ũndũ ũmwe na kũvũthw'a nĩ anyanyae ma vakuvĩ na president, o na kwĩtha akilĩtye atenda kũmũtetea. Vala ũneenany'a ũũ wa kũkunĩkĩla mĩtuo yake ũtonya kũkĩlya mwaki, kũilikanwa kana seneta ũũ wambĩĩie ĩseso yĩĩ ta ũsakũĩtwe na kyama kya UDA. Ati wabunge wananiuzia uoga ati watanifukuza kwa kazi. Hii serikali tulipata na shida mingi sana. Na ile chama yetu ya UDA iko na president na deputy president. Na sisi tulichaguliwa tikiti moja. Mimi hapana rais alinipatia kazi, ni nyinyi. Yeye akatoa ahadi kwa watu ya Kenya ya kwamba akipata uongozi, naibu wake hatahangaishwa. Sisi tunamuuliza rais, weka ahadi yako, deputy president yako asikosewe heshima. Joseph Kĩthaka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Athũkũmi ma kaunti mathyũmũĩe wĩa 15,000 kuma silikalĩnĩ sya kaunti maendee na kũvinyĩĩwa nĩ ũkya ĩtina wa ilovia syoo sya ũthyũmũonĩ kana pension kũlea kũĩvwa, ila oyu ivikĩte bilioni 60, kwĩanana na mũnini wa mũandĩki mũnene wa athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti. Ũũ nĩ ũneenany'a ũtwaiwe na silikalĩ aikũlya mũvĩa wa kĩnandũ kũmatilĩla ilovia ii ĩmwe kwa ĩmwe kũmaĩva vandũ va kũitũma nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. Athũkũmi ala mataĩte mbesa ithi, kaunti ila syĩ na mbesa mbingĩ sya athũkũmi nĩ Ilovi. Ilovi yu tũũneene ũmũnthĩ, mataĩtwe nĩ pension schemes, mbesa zaidi ya bilioni 22. Nairobi Water nĩmataĩtwe zaidi ya bilioni 4. Mombasa County nĩmataĩtwe zaidi ya bilioni 10. Ve nginya athũkũmi zaidi ya 15,000 ala maritaĩte. Na yu mbesa ii syonthe itaĩtwe nĩ nginya mbesa sya ala maendete retire na ala mataendete retire. Na ala maendete retire nĩ kũmaanisha o na mbesa ila maĩvĩtwe, ala maĩvĩtwe mbesa isu nĩ kũmaanisha ve mbesa mateaĩve. Kwoou yu nĩ kũmaanisha yu andũ ala me wĩanĩ na ala me retire, onthe mekĩĩtwe kyondo kĩmwe kya kwĩyũmbanĩsya kũkw'a mateaĩve mbesa syoo. Treasury mai release mbesa kwa counties through approvals sya Controller of Budgets. Mbesa isu ikatilawa na iyĩvwa direct kwa pension schemes. Kwĩanana ũndũ tũnaneenanĩsye tũilyĩ nthĩ twĩ ithyonthe Wakatano, nĩtũnoonie ve na goodwill nũndũ ona nginya SRC manaĩ vo, na SRC me vo, maũndũ aa ma discrimination nĩmo maũsĩkĩte mũno. Ala angĩ onthe mekũũsĩka manaĩ vo. Kwoou twĩ na wĩkwatyo mũnene mũno kyumwa kĩĩ kĩithela komitii nĩkwambĩĩa kwĩkala nthĩ, na mĩthenya 30 ĩte mĩthelu nĩw'o twĩkomana, nĩw'o tũkomana mĩthenya 30 ĩte mĩthelu, no kenda tũtũnge ripoti sya tũvikie va. Syĩndũ ila tũkwenda nĩ syĩndũ ta kenda sya athũkũmi maitũ. Na yuyu mĩthenya ya 30 yathela, na ĩndĩ yu tasisya toona nĩtũkwatie o kĩndũ kĩseo. Tũkaendeea na ũsukuma ila ingĩ syonthe tũkwate. Lakini yu toona nĩtũkengiwe, tũikasyoka katika drawing board ĩ, tũsisye kana twĩsyoka maũndũnĩ ma mũkomo.